Міне, аз уақыттан соң біз мектеп табалдырығын аттап, үлкен өмірге жолдама алдық. Болашақта бізді үлкен асулар мен биік белестер күтіп тұр. Білімді аға-апаларымыз тәрізді, біз де еліміздің дамуына зор үлесімізді қосуымыз қажет. Ол үшін өзімізге ұнайтын жақсы мамандықты адаспай тауып, білгір маман болуымыз қажет. Шынымен де, қазіргі заман ағымына ілесу үшін, білімді жастар санатына қосылу үшін терең білім мен білікті мамандар қажет. Әрине, мен өз мамандығымды таптым. Менің сүйікті мамандығым құрылыс мамандығы. Міне, мен армандаған оқу орны, мен армандаған мамандық.